إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse, ser frer, ser, par nou dir, parmi bann prinsip Allah subhanahu wa ta'ala, kan li amenn bann verse, vedir dan bann soura, ou pou trouv li parfwa, li koup evennman ou lalwa ki li pe amene, li rapel nou konsernan enn kiksoz, answit li rekontinie. Par exanp, dan Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala, apartir ayat 183, li koumans koz konsernan Ramadan, konsernan roza. Li dir, "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام", o bann ki ena iman, finn preskrir roza lor zot. Ayat 184, li amenn pou bann selwi ki malad oubien an vwayaz. Ayat 185, li amenn "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن". Allah subhanahu wa ta'ala pe vini la, roza, bann eksepsion ki ena, lemwa Ramadan, enn kou li arete, li dir, "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان". Enn kout li dir, e kan mo serviter demann twa konsernan mwa, "فإني قريب", sertennman mo pre avek li. "أجيب دعوة الداع إذا دعان". Mo pre pou reponn ninport kisannla ki demann mwa. Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe amenn sa bout la, ser frer, ser, apre li rekontinie, li dir, "أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم". Finn fer bann lanwit de Ramadan halal pou zot. Vedir pe koz lor Ramadan, li arete, li koz lor doua, answit li kontinie avek Ramadan. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala amenn li? Pou fer nou kone ki doua, li form parti dan Ramadan. Pou amenn doua dan Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li dan fason ki li koz avek li. Parey koumsamem, Allah subhanahu wa ta'ala apel enn soura, soura Qiyama, soura 75. Li koumanse par fer serman lor sa zour la, li vini mem, ariv enn moman, kan li pe koz konsernan insan, ki insan la pou rod pou defann limem, insan la pou bizin port enn temwagnaz konsernan kont limem, enn kout Allah subhanahu wa ta'ala, li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه." Li rekontinie, "كلا بل تحبون العاجلة." Li pe koz lor Qiyama, li vini mem, enn kout li arete net, li dir, "O Muhammad, pa presipit, لا تحرك به لسانك لتعجل به." Pa presipit to lalang, pa repet li vit vit. "إن علينا جمعه وقرآنه." Sa lor nou sa, lor nou. Vedir lor Allah subhanahu wa ta'ala, pou zwenn bann mo la, pou fer twa memoriz li, pou fer to leker aksepte li. Answit li dir, "فإذا قرأناه فاتبع قرآنه." Kan nou pe lir Koran, vedir kan anz la pe lir avek twa, swiv li twa, swiv li. Ekoute. "ثم إن علينا بيانه." Answit pou fer so bayan, sa lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala kontinie. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn lektir Koran omilie zour Qiyama? Dan li pe explik nou lor zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala amenn kwa? Amenn Koran. Ser frer, ser, pena pli gran bonn aksion apre namaz ki enn serviter kapav rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala, exsepte sa Koran ki avek nou. Exsepte sa Koran ki avek nou. Pli gran raprosman ki enn serviter kapav amene apre namaz, se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena nanye ki rapros enn serviter avek Allah, exsepte kiksoz ki sot depi kot Allah. Ki kiksoz ki nou ena lor later ki sot depi kot Allah? Se sa Koran. Leres tou kreatir. Leres tou Allah finn kree. Zis sa Koran la, se parol Allah subhanahu wa ta'ala. Pena nanye ki pou rapros nou avek Allah, exsepte sa Koran la. Ser frer, ser, nou koumanse par zordi, par nou dir, sorry ofet pou lekran, paret ena enn problem, me selman nou leson li kontigne. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 83, soura Mutaffifin, ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Mutaffifin, soura 83. Al-Mutaffifin, Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans par wayl. Al-wayl, se parmi bann mo arab ki nou amenn konsernan maler, destriksion, tou move kiksoz. Dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala sit sa mo la kat fwa. Dan soura Mutaffifin. Se sa mo la mem ki nou gagn li dan soura Humaza. ويل لكل همزة لمزة. Allah subhanahu wa ta'ala dir, ويل للمطففين. Bann mutaffifin, kan nou get li dan langaz arab, li retourn avek bann komersan. Li retourn avek bann komersan. Pli presizeman, bann ki servi balans. Pli presizeman, bann ki pou ena relasion avek lemezir. Allah subhanahu wa ta'ala pou rapel zot konsernan lemezir, li dir, ألا يظن أنهم مبعوثون، أولئك أنهم مبعوثون, eski zot pa panse ki zot ena pou releve? ليوم عظيم, pou sa gran zour la. يوم يقوم الناس لرب العالمين. Sa zour kot tou bann dimoun pou lev devan Allah subhanahu wa ta'ala. Premie kiksoz ki atir nou dan sa ayat la, ser frer, ser, se ki soura Mutaffifin, parmi bann soura ki li koumans avek lalwa. Lalwa. Kifer? Parski pe rapel bann komersan. Dan li pe rapel bann komersan, li rapel zot par ki ete? Par zour Qiyama. Li rapel zot par zour Qiyama, e Allah subhanahu wa ta'ala amenn li konpletman. Enn, pou bann dimoun, deziem, lafason ki zot pou ete. Ki fason? Debout. Kouma nou aprann, alhamdulillah, kifer apel li zour Qiyama, parski sa zour la, ninport ki dimoun, li pou bizin res dan leta de debout. Pena personn ki, mem enn fwa li fini rann kont, ki li pou kapav fer enn lot aksion, exsepte ki li kontign debout. Me la, kan nou get sitiasion ki nou pe viv, ser frer, ser, kan nou dir sitiasion, sakenn parmi nou, nou kone ki parmi bann hadith ki koz lor bann sign Qiyama, se hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre enn Fajr, li ti mont lor mimbar, li koze ziska Zohar, li desann, li fer Zohar, li remont lor mimbar, li koze ziska Asar, apre Asar, li remont lor mimbar, apre Asar, li remont lor mimbar, li koze ziska Magrib, answit, se nek apre Magrib ki arete. Vedir, pran depi soley, pran depi apre Fajr, pou vinn ziska Magrib, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn zis koze. Ki linn koze, pran depi sa zour ki li ete la, ziska zour Qiyama, tou bann sign ki pou ena, ki pou arive. Ena parmi bann savan finn diviz bann sign la an de. Ena finn diviz li an trwa. Konsernan so divizion, li pa enn problem sa. Tipti, gro, exsepte ki tou kan pe vini, zot apel li tipti kifer, parski li enn tipe pli lwin. Tan koste koste, zot apel li mwayin, sa ki zot apel li pli gran sign, se bann sign ki pran plas dan bann moman ki zour Kiyama pe arive, par exanp, kouma laveni de Isa alayhi salam. Apartir de la, ser frer e ser, parmi bann sign ki sakenn parmi nou, nou pe viv li toulezour. Parmi bann sign ki nou pe viv li toulezour, se nou letan. Nou letan. Nou leve azordi gramatin, li finn ariv tanto. Nou koumanse azordi dimans, samdi, li finn ariv dimans. Nou koumanse azordi le 1er, li finn ariv le 30, 31. Nou koumanse aster la zanvie, li finn ariv, nou ale mem koumsa. Ki vites letan pe ale? E kouma nou dir, alhamdulillah, konbien parmi bann sign nou kone, me kifer sa pa fer lefe lor nou? Kifer? Nou konn bann sign la, konbien nou tande koumsa, konbien nou pe temwagne, me selman kifer sa pankor fer mwa pran konsians, me pe dir mwa zour Kiyama la, vedir sa lemond la pou fini. Kifer sa pankor fer lefe lor mwa? Enn sel rezon. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan koumansman soura 21, soura Al-Anbiya, "اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون." اقترب. Pe koste, pe vinn pre. Qarib, pe koste. Pe vinn bien pre. للناس, pou bann dimoun, حسابهم. Zot hisab pe vini, وهم في غفلة. Zot ankor dan ghaflat. Bannla zot ankor dan enn ghaflat, zot ankor dan linsousians, zot ankor dan ler, dan lespas. ما يأتيهم من ذكر من ربهم. Pena okenn zikr, pena okenn rapel ki vini depi zot Rab, محدث, ki nouvo pou zot, إلا استمعوه وهم يلعبون. Exsepte kan zot tann li, zot pe pran li kouma enn badinaz. Reflesi bien lor sa ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, parmi bann rezon ki fer enn dimoun, mem li kone zour Kiyama pe raprose, bann rapel la pa pe fer lefe lor li. Parski kan li tann bann rapel la, li pran sa kouma enn badinaz, kouma enn zwe. Kone kouma li vinn par bann zwe? Kan mo'nn aprann, par exanp, ki parmi bann sign Kiyama, tel, tel aksion, tel, tel aksion. Kan mo viv sa bann evennman la, oubien kan enn kikenn fer sa, avek enn leta despri de mokri, riye, to pa trouv enn sign Kiyama? Mo riye, wi. Parski kan mo'nn aprann li, mo'nn aprann li koumsa. Mo pa'nn aprann li pou mo devlop enn frayer dan mwa, parski sak zour ki pe ale dan mwa est égal a mo pe koste avek mo lamor, mo pe koste avek zour Kiyama. Sak semenn, se 7 zour ki finn diminie dan mwa. Sak mwa, se 29, 30, 31 zour ki finn diminie dan mwa. An dot mo, pa pou retourne. Mo pa get li dan sa fason la. Kouma mo get li, ser frer, ser, mo trouv lezot ki ena bann sign Kiyama dan zot. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, "إلا استمعوه وهم يلعبون." Zot tann li, zot tann li. Me selman, وهم. Sa waw la, li form parti de trwaziem kalite de waw ki ena. Enn parmi bann waw, se wawul atf. E nou pran enn kiksoz avan, nou azout li avek sa ki apre. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Waw. Deziem waw ki ena, se wawul qasm, ki nou fer serman. E apre li, lemo pran kasra. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها." Trwaziem kalite waw, se wawul hal. Wawul hal, se kwa? Se enn waw ki vini pou explik ou dan ki leta dimoun la ki ete. دخلت المسجد والإمام راكع. Mo finn rant dan masjid e ki halat imam ti ete? Imam ti pe fer roukou. Apre wawul hal, le verb oblize vinn o prezan. Apre wawul hal, le verb oblize vinn o prezan, mem ki laksion finn deza pran plas. Mem ki laksion pe pran plas, mem laksion pou pran plas apre. Se pou sa ki nou trouv li, wa hum yal'aboun. Letan nou get bann ki avan, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn le tou o prezan. Me pa neseser lakoz sa ki sa verb alafin la vinn pran, vinn o prezan, apre li finn vinn o prezan, lakoz ena wawul hal, se sa waw ki vinn, wa hum yal'aboun. Pe explik nou dan ki halat zot ete. Vedir dan ki halat zot finn ekout le rapel d'Allah, zot pe badine. Zot pe zwe. Zot pe pran sa kom enn badinaz. Donk sa, mem zot aprann li, mem zot tann li, vinn enn de bann rezon, ser frer, ser, ki sa pa profit zot. Parmi bann kiksoz ki mwa nou ti dir ladernie fwa, alhamdulillah, se nou get bann sitiasion, bann halat de sa zour la. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, parmi bann realite ki amene, parmi bann realite ki amene konsernan zour Qiyama, se ki sa zour la, konsernan bann non-mizilman. Konsernan bann non-mizilman. Kone, konbien nou kotwaye? Konbien nou kotwaye? Ena ladan vreman, ou kapav dir konsernan so manier, ou kapav dir konsernan so bann aksion, ou kapav dir konsernan bann donasion ki li fer, et cetera. Donk, kan nou get tousala, ser frer, ser, ki nou trouve? Nou trouv ki, ofet, me ou panse Allah subhanahu wa ta'ala pa pou rekonpans zot? Eski ou panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pa pou donn zot nanye? Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn zot. Me selman, zot pou gagn tou dan dunya. Me selman zot pou gagn tou dan dunya. Enn minit, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura." Bann aksion ki zot finn fer, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer tou vinn lapousier e fer sa anvole devan zot. Dan Soura 25, Soura Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou enn non-mizilman so bann bon aksion ki li fer. So pese, pese mem la. So bon aksion kan li prezante zour Qiyama, ser frer, ser, ou kapav trouv li fer boukou bon aksion. So rekonpans lor dunya. E enn de bann fason ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot, se li fer zot viv pli lontan. Sa so rekonpans. Sa mem tou so rekonpans. La nou al trouv faver Allah lor nou, kan li fer nou vinn parmi bann ki ena iman. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dan lot plas, ser frer, ser, li dir, "Mathalul ladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rih fi yawmin asif." Lexanp de bann ki pa finn rezet zot Rab, de bann ki finn rezet zot Rab, a'maluhum, zot bann aksion, karamadin. Ki vedir ramad? Ramad vedir lasann. Vedir kan fini brile, kan fini brile, pa kiksoz la ou pe brile, non, les li fini brile net. Sa lasann ki reste la. Sa, zot bann bon aksion, koumsa. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Ishtaddat bihi ar-rih." Enn, ishtaddat. Shadid vedir for. Ishtaddat vedir li ranforsi par limem. Shadid vedir for. Le verb kan vinn lor siziem group, vedir se limem ki fer sa. Par exanp, le verb dormi, nama. Me selman kan ou amenn sa mem verb lor siziem group, tanama, vedir dimoun la pe fer sanblan dormi, vedir limem ki fer laksion. Lakoz sa nou dir tanawalu. Tanawal vedir momem bizin fer aksion manze la. E non pa kikenn donn mwa manze. Isi, le verb finn vinn dan sa fason ki fer, parski li ranforsi par limem. Ki'nn ranforsi par limem? Ar-rih, divan la. Divan ki et kontrole par lapermision d'Allah, li ranforsi. Ki zour? Fi yawmin asif. Asif, ser frer, ser, se enn zour, sa ki nou dir nou, zour ki ena tanpet. Esey tir enn lapousier ladan, ekout. Get ki konparezon Allah subhanahu wa ta'ala pe amene, demin ou kapav trouv enn kikenn inn fer boukou bon. Ser frer, ser, avan enn bon aksion mont lor balans, fodre sa personn la ti ena krwayans dan. Fodre kondision, fodre ena krwayans dan. Se pou sa ki lot kote, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre avar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer zizman, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pou tir depi lanfer enn selwi ki ena enn lagrin atom de iman dan so leker. Pli gran faver ki Allah finn fer lor nou, ser frer, ser, se li swazir nou pou ena sa iman. Pli gran faver. Li swazir nou pou ena sa iman. Apartir de la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, dhalika huwa ad-dalalul ba'id." Zot pa pou kapav tir okenn profi de sa bann bon aksion ki zot fer. Be tou inn anvole, enn inn vinn lasagn, deziem dan enn divan for, trwaziem, parfwa kapav ena divan, me pena siklonn. Parfwa pena gro lapli, sa pena siklonn. Me selman kan dir ou ena gro lapli, zour siklonn. Allah subhanahu wa ta'ala met sa lanfaz la. Zour kot sa divan la intansifie, zour ki ena tanpet la sa. E ki'nn dir ou pou tini la blok, pa blok inn dir ou tini la. Inn dir ou esey tini lasagn, pa les li anvole. Sinon sa dimoun la pa gagn okenn rekonpans. Ki pou tini? Parey koumsa mem dan soura 24, soura Nour, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin." Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki bann ki pa finn aksepte pou amenn iman dan li, zot bann bon aksion, sarab. Sarab se kwa? Sarab se enn miraz. Pa neseser lor dezer la. Parfwa nou mem kan nou pe ale lor sime nef, nou trouv koumadir ena dilo koumsa lor sime. Apre nou kone nou koste ki pou arive. Imazinn nou kan pe dir ou enn miraz lor dezer. Ki kalite lespwar sa dimoun la ena kan li trouv sa miraz la? Lor dezer la. Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa konparezon la. Pou kisannla, ser frer, ser? Pou nou resi konpran sa non-mizilman la pena okenn bon aksion pou profite zour kiyama. Ou kone kifer, ser frer, ser? Zis pou ki vreman nou resi konpran bann la zot jannat sa. Bann la zot jannat sa. Kan ou trouv li, on dire, expoz tou so bann loto ki li ena, kan ou trouv li expoz so lakaz, kan ou trouv li expoz tousala, ki lefe sa fer? Okenn lefe. "Wala tamuddu aynaka ila ma matta'na bihi." Pa les to lizie gagn anbete avek bann ki nou finn donn zot plezir dunya. Pa fer sa erer la, twa. Les zot, les zot. Parski sa bann bon ki zot pe dir, zot pe fer la, pou koumadir miraz zour kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha indahu." E ziska ki zot ariv, sa swaf la finn pran zot. Allah pe koz lor konsernan kisannla? Sa dimoun ki lor dezer la, lakonparezon. Sitan linn swaf, linn swaf, linn swaf, an plin dezer, li trouv sa miraz la. Kouma li koste, ki li trouve? Li trouv enn miraz isi. Konparezon ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn enn non-mizilman lor bann aksion ki li finn fer zour kiyama. Enn personn ki bien swaf, li trouv enn miraz, li gard lespwar ki li pou resi gagn sa. Enn fwa ki li ariv laba, ki pe atann li, li pa gagn nanye. Parmi bann kiksoz ki nou aprann lor bann sitiasion, bann halat, ser frer, ser, se bann pli move dimoun ki ena zordi. Ki bann pli move dimoun ki ena zordi? Kone, kan nou koz pli move dimoun, parfwa nou kapav panse sa bann dimoun ki lot inn bate, lot inn lager, lot inn zoure. Parfwa nou bliye ki nou kapav tom dan bann pli move aksion, ser frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن من شر الناس عند الله منزلة." Parmi bann pli move dimoun zour qiyama, "الرجل يفضي إلى المرأة وتفضي إليه." Enn misie ki inn res avek so madam, vedir tousel, ek enn madam ki inn res avek so misie, vedir tousel. ثم, answit, ينشر سرها. Answit, zot fann sa ki inn pase ant zot an kasiet. Konbien kan pe koze la? Enn. Kan misie la oubien madam la, zot bann dan sa ki nou apel, zot bann dan sa, zot klik. Me kan klik, on dirait zot santi zot avek tou sa ki parey kouma zot. To pe dir sa, to kone mo misie li fer li. To pe dir sa, ofet mwa mo madam. To kone to pe dir la? Konbien misie fer sa? Konbien madam fer sa? Kiksoz ki pas dan zot lakaz an kasiet. Ti ena zis li avek so misie, zis li avek so madam. Pena trwaziem dimoun. Ser frer, ser, nou pa pe koz problem, hein? Tansion, mo pe krwar, kan finn gagn problem talak, kan ou dir, dir ou misie, "Ayo, ou kone mo misie koumsa, koumsa, koumsa. Ayo, ou kone mo madam koumsa, koumsa." Pa, napa sa, sa se ka separe sa. Nou pe koz dan bon kote mem la. Me selman ladam, kan li al lakaz dan dimans, kan li zwenn so ser, kan li zwenn, li rakont ki kiksoz ki pase dan so lakaz ant li ek so misie. Wi, ser frer. Sirtou de nos jours, pou ou trouv enn madam, li expoz sa ki ena dan so lakaz, dan so rol. Non, mo pe montre, ki to pe al montre ali? Ki to pe konsey lezot? To pe vinn kalite konsey to bizin la? To pe vinn parmi bann pli move dimoun ki pou ena zour qiyama. Konbien misie, swadizan li pe konsey lezot lavi. Letan li gete san ki li rann kont, sa deskripsion ki to pe done la la, vedir bann la pe kone to madam koumsa alor. Konbien koumsa? Ser frer, ser, si nou gete de nos jours, pran li bien, nou nepli ena lavi prive aster. Nou nepli ena lavi prive. Parski pran depi mo'nn aste legim, ziska mo'nn fini koupe, ziska mo'nn koumans rousi, ziska mo'nn met li lor dife, ziska li vinn dan mo lasiet, tou, plis nine, tou sa foto la lor baz. A tcheke? Wi. Misie pankor sot travay, li fini kone la. Kouma nou dir, badia ankor dan garaz. Ti zot fini kone mem badia ankor. Li rienk lor la. Nou nepli ena lavi prive azordi. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe desann ayat, pe desann ayat dan soura 24, soura Nour, pou dir nou, mem to ena enn zanfan, enn zanfan, ansegn li avan Fajar, ansegn li ler Zohar, ansegn li ler Esha, li oblize tap laport avan rant dan to lasam. Pourtan zanfan sa zanfan. Fer diferans ant lalwa ki dir enn zanfan kapav rantre san demann permision dan lasam, oubien enn madam, oubien enn kikenn ki finn ariv enn laz avanse, avek lalwa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir enn zanfan ler Fajar, enn zanfan ler Zohar, enn zanfan ler Esha, mem li zanfan, ansegn li pou tap laport avan rant dan lasam mama, papa. Kifer? Parski antan ki sa to epou, to epouz, ena enn privacy, sa res ant zot. Azordi mo pa'nn konpran sa, ser frer. Fodre al fer mwa konpran to enn pli move dimoun zour qiyama ki pou debout devan Allah, parski to ti pe rakont tou to bann ser an Islam, to misie kouma fer dan lakaz. Fodre dir twa to mem misie pli move ki pou ena zour qiyama, parski tou to ti pe rakont tou to bann dos, to madam kouma ete dan lakaz. Sa mo frer sa. Donk, konbien frer li ena sa? Plis ki Youssouf alayhi salam. Tou li rakonte. Sa nou lavi prive azordi. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, dan kategori pou fer nou pran konsians lor sitiasion de sertenn personn, fer nou kone sa bann pli move dimoun. Parey koumsa mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة من تركه الناس اتقاء شره." Pli move dimoun opre d'Allah zour Qiyama, selwi ki dimoun evit li de par so move ki ena dan li. E sa, hadith ki trouv dan Bukhari, li enn tipe pli zeneral. Dan lot riwaya, lot version de sa hadith la, fer nou kone ki bannla kit li par lemal ki ena par so labous. Kone ena dimoun koumsa. Kouma ou zwenn li? Pa zwenn li lor sime, pe dir ou la, ou zwenn li dan masjid. Ou vinn leson, li toultan li ena ti klientel. Wi. Li kouma enn radio solar, li, kouma li gagn lalimier, li koze. Tou nouvel li la. Ena koumsa, ser frem. Donk, letan nou kone ki li abitie ser dosie intel, dimoun nou kone, nou, si nou dosie pou sorti ar li sa. Donk, kan nou trouv li, ki nou fer? Nou evit li. Nou evit li. Ki n'avait pas trouv twa? Mo ti la mwa. Mo pe dir, non, mo ti sove ar twa. Parski ena dimoun koumsa, kan zot, ki n'avait pa gagn to nouvel, mo ti malad. Pa gagn nouvel ditou, to kone. Me selman kan to ti dan problem, sa li gagn nouvel. Kan dan difikilte, kan inn ariv ou enn problem familial, e mo ti inn ariv sa, to belser. Sa li gagn nouvel. Sa dimoun ki vinn raport twa sa la, kouma malad, li pa vinn dir twa sa li. Koumsa ki nou ete azordi, ser frem. Donk, sa kalite dimoun la, enn kout, de kout, trwa kout, nou pas dan so pano. Ki nou bizin fer aster? Nou kontigne mem? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn krwayan pa tom dan mem trou de fwa. Enn krwayan, li pa tom dan mem trou de fwa. Vedir, enn fwa mo'nn fini kogne, deziem fwa ki arive? Bien lwin, ha. Pa langaz, pa koze kreol la ki dir, sa dwa dir leson enn sel fwa la. Non! Sa hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn krwayan pa tom dan mem trou de fwa. Vedir, kan mo'nn fini tonbe premie kout la, wi, mo'nn pardonn twa, mo'nn exkiz twa, mo'nn fer twa maf, me sorry, mo pa vir paz, mo sanz liv la. Mo sanz, pa kapav. Konbien dimoun, ser frem, ser, nou evit zot, lakoz nou kone ki kouma zot ete. Sa bann dimoun la, bann pli move dimoun ki ena zordi la. Donk, se bann prekosion ki nou pran konsernan nou akhlaq. E parmi bann dernie rapel ki avek nou, ser frem, ser, se hadith raporte par Abi Umama radiyallahu anhu, li dir, أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من شر الناس منزلة عند الله يوم القيامة عبد أذهب الآخرة بدنيا غيره. Abi Umama radiyallahu anhu, enn parmi bann sahaba ki finn anbras Lislam lor le 27e Hijri, parmi bann karakteristik ki ena, ser frem, ser, se ki apre depar di Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn al res dan Lasiri, limem dernie sahaba ki mor dan Lasiri. Limem dernie sahaba ki finn mor dan Sham a set epok la. Li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pli move dimoun opre d'Allah zour Qiyama, enn serviter ki inn perdi so axirat par dounia ki inn sanz li. Kone pa tro rod adrwat agos, pans lor noumem. Konbien bonn aksion nou ti pe fer? Lakoz dounia, nou sanze, nou aret fer li. Konbien bonn aksion nou ti pe fer, ser frem? Lakoz dounia, dan ninport ki fason, ki li swa par travay, ki li swa par ninport ki ete, dounia sanz sa dimoun la seki. Fer diferans ant enn dimoun ki dan legarman avek enn dimoun ki ti dan ledrwa semin, dounia fer li res dan lobeisans. Sa li vinn pli move dimoun. Lot la ti deza dan legarman mem li. Ou pou sote, ou pou pile, ou dir, "Wi, twa to dan legarman, to dan legarman," li vre. Me selman, ariv lor nivo pli move dimoun, se sa dimoun ki ti pe enn pratikan la. Ser frer, ser, sitan dounia mont dan so lavi, rantre, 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 rantre. Vedir letan ou gete, li koumans par enn baton zalimet, li vinn enn bwat zalimet, li vinn zalimet de souf. Biznes la lanse mem, lanse mem, lanse mem, letan ou gete, li nepli ena letan. Samem dimoun ki ti pe rant dan masjid namaz Zohar, ler azan, li sorti 1h30, samem dimoun vinn namaz Zohar, kouma dir pima konfi. Li mem dernie rantre, li mem premie sorti. Parski dunya pe okip li. Dunya pe okip li. Donk, lefe ki to ti deza pe fer enn bonn aksion, to koumans kit li akoz dunya, sa se to rezilta. E sa, ser frer, ser, dan lot hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou, pa zis fer bonn aksion ki inportan, me selman al-mudawama, vedir kontign, dawam, dama, kontign sa bonn aksion la osi inportan. Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La takunu mithla fulan, kana yaqumu al-layla fatarakahu." Pa vinn kouma intel, li ti pe debout dan lanwit, answit li kite. Vedir kan Ramadan inn vini, kan Imam Saheb inn vini, sot bel, fode ou gete tou tarawi li manze, dir ou qiyamul layl, deser li lev so bisie, li manze plin tank, mo dir ou. Ziska li koumans fer rezis, nou pa trouv twa qiyam. Apre kan li vinn pou qiyam la, lot Ramadan la se pov sourout. Sourout ale pran tou so qiyam, li ale. Aster lot Ramadan ki li pou debout la. Nou pe trouv li normal, non? Se bann dimoun ki Leprofet inn dir nou pa kouma zot. Zot ti pe fer enn bonn aksion, zot kit li. E sa se lekontrer de Imam Ahmad, rahimahullah. Imam Ahmad, rahimahullah, ser frer, ser, parmi so bann konpagnon, Muhammad ibn Nuh, li dir, pandan 40 an, mo'nn mars avek Imam Ahmad. Sak zour li fer enn bonn aksion, ziska li mor, li pa'nn aret fer sa. Sak zour, li amenn enn bonn aksion dan so lavi. Vedir si zordi li koumans fer sa la, demin li fer sa avek li fer enn nouvo. Apre demin li fer sa de ki li fer la avek enn trwaziem nouvo. Lor katriem zour li fer sa trwa ki li fer la avek li fer enn, pandan 40 an, li fer sa ziska li kit dunya. Lakoz sa, Allah inn donn zot bann daraja parey, ser frer. Pa lakoz zot non, lakoz zot bann aksion ki zot ti pe fer, ki apel bann ibada. E parmi bann dernie rapel ki avek nou pou azordi, ser frer, ser, se raporte par Imran ibn Husayn radiyallahu anhu, li dir, "Inna afdal ibadi yawm al-qiyamah al-hamidun." قال الفضيل بن عياض: من أكثر من قوله الحمد لله كثر الداعون له. قيل: ومن أين قلت ذلك؟ قال: لأن كل من يصلي يقول: سمع الله لمن حمده. Raporte par Imran ibn Husayn radiyallahu anhu, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer serviter Allah zour qiyama, al-hamidun. Al-hamidun, se kisannla? Enn kikenn ki fer boukou alhamdulillah. Enn personn ki fer boukou alhamdulillah, limem zour qiyama pou meyer serviter. Fudayl ibn Iyad, rahimahullah, li dir, selwi ki fer boukou alhamdulillah, li gagn boukou ki pou fer dwa pou li. Bann la demann li, kot to gagn sa? Kifer to dir sa? Li dir, sak dimoun ki fer namaz, zot oblize dir, "Sami Allahu liman hamida." Sami Allahu liman hamida, lemo sami'a dan langaz arab, ser frer, ser, li ena plizier signifikasion. Parmi bann signifikasion ki ena, sami'a vedir antann. Sami'a vedir konpran. Sami'a vedir antann, kouma dan Soura Mujadala, "Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha." Sertennman, Allah finn tann bann ki pe fer, sel ki pe fer konplint konsernan so madam. Sami'a vedir osi konpran. Sami'a vedir osi konpran, e sami'a vedir osi, o Allah, aksepte. O Allah, aksepte. Lexanp, kan nou dir, "Sami Allahu liman hamida", nou pa pe dir, "O Allah, ekout bann ki pe fer to eloz." Me Allah deza pe ekoute li. "Sami Allahu liman hamida" vedir, "O Allah, reponn bann ki pou fer to eloz." Sa vedir lemo sami'a isi. Se pou sa toutswit ki nou dir, "Rabbana wa lakal hamd." Kifer nou dir Rabbana? Kan nou amenn lemo Rabbana, kan ena enn dwa. Donk, lefe ki enn dwa pe swiv, lemo sami'a ki vedir isi, lemo sami'a pa vedir antann, vedir reponn. bann ki pe fer to eloz, se pou sa ki lapersonn toutswit li dir, "Rabbana wa lakal hamd." Rabbana wa lakal hamd, o mo Rab, tou eloz pou twa. Kisannla ki pe dir sa? Li pe dir, "O Allah, reponn tou bann ki fer to eloz." Se bazan lor la ki Al-Fudayl ibn Ayyad, li dir, enn selwi ki fer boukou alhamdulillah, boukou dimoun fer dwa pou li. Kisannla sa boukou dimoun la? Se ninport ki dimoun ki fer namaz, li fer dwa, "O Allah, reponn bann ki fer to eloz." Donk, a sak fwa ki enn dimoun pe fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, et sir sa ki li demande, Allah pou donn li. Et sir sa ki li demande, Allah pou donn li. E pou nou konklir letou lor sa hadith la, ser frer, ser, ek lor parol Al-Fudayl ibn Ayyad, nou trouv hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe dir lor ladesant de Sourat Al-Fatiha, Jibril alayhi salam vini, dir li, "O Muhammad, eski to finn tann?" Li dir, "Wi." Li dir, "Se kwa?" Li dir li, "Se enn laport ki ouver depi lesiel, zame sa laport la finn ouver avan. De anz finn desann, zame zot finn vinn lor later avan. Enn la finn amenn Sourat Al-Fatiha e lot la finn amenn lafin Sourat Al-Baqara." E li dir, pena enn dimoun ki lir sa de la, exsepte ki Allah donn li sa ki li finn demande ladan. Kan nou get Sourat Al-Fatiha, li terminn par enn dwa, me par ki li koumanse? Li koumans par Alhamdulillah. Pourtan, enn dwa ki pe vinn apre, li pa vinn par Rabbana, li vinn par Alhamdulillah. Parski lemo Alhamd, kan li pou swivi par bann dwa, bazan lor sa ki nou dir apre roukou, ser frer, ser, se enn de bann fason ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte bann dwa. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe leve pou qiyam, pou tahajjud, dan so bann dwa ki li fer, kom dwa al-istiftah, dwa de louvertir, li koumanse, "Allahumma lakal hamdu, anta qayyumus samawati wal ard." O Allah, tou eloz pou twa, se tomem ki amenn tou konsernan lesiel, later. "Anta nurus samawati wal ard." Li rekoumanse, li redir, "Wa lakal hamdu." E tou eloz pou twa, se tomem ki gid tou bann kiksoz ki ena dan lesiel, lor later. Donk, de la nou trouve, ser frer, ser, parmi bann dimoun ki pou pli move, se bann kiksoz ki pase ant misie, madam, zot amenn li andeor. Parmi bann dimoun ki dimoun evit zot, lakoz manier ki zot ena, e parmi bann dimoun ki pou meyer zour Qiyama, se bann dimoun ki finn fer boukou eloz Allah subhanahu wa ta'ala. E inshallah, lot vandredi, lot mardi, ser frer, ser, vedir pou nou dernie rankont, nou pou amenn parmi bann aksion parey ki ena zour Qiyama. Answit, touzour, nou fini dir li, prosenn fwa ki nou pou zwenn, apar lot semenn, se an zanvie. Apartir de la, nou pou pran lor de destinasion konsernan deskripsion Jannah ek deskripsion lanfer, inshallah. Sa ki pou avek nou prosennman. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.